Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 3021 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv uqdzan-aq, arpoeq bibawq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif-anr gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 1-anr nae 8-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Kali-euq shiqshaq jir ghawrmawr khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu-aq, nawmaf khawf aqyawf noeq-eu lof-aer noeqnya ni laeqhmq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, shiqshaq jir ghawrmawr khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq iqbax-anr zir caev-euq mae. Nawmaf maeqhu paw daef davlef-eu tiqzir, shiqshaq jir-euq nuilov maqgeuf-aer, Miqyaer-euq nuikhanr geuf-awq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq mr-eu jeq-anr dzeurlar ngae, nawmaf mrdaev shardaev ghaq-euq mae. Khaqmiq sheu-eu, shiqshaq jir nuilov geuf-eu, jirbaq yaef-eu, byawq gha maw gha-eu, dzaqyaef dawryaef dzaqbov dawrbov bov-eu, tanqpaq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, heudeuq lafkhoer nawmaf daefdzeur jawrdzeur yaf-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq khoerdeuq khardaef mawf-eu daefgar nymq-mr nawmaf maqkeuq ler-euq mirnae, aqyawfmaf zanqler-awr, nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu mae. Aerkhawf, daefluf-eu deuq-anr maqaer, shirdzeur-euq deuq-anr maqaer, yarkhaq darnaeq-eu laer laeqhmq taq-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq maeqshi, yawqha nae kharmr kharshar-euq garkawv deuq aqyawfmaf yadzawr maeq taef-a. Khoermirnae, daefluf ngae aqcawq-anr yarkhaq khardar naeq-eu lof-aer, bidar naeq-eu deuq pyeuf-eu shirdzeur-euq tsawrhaq deuq-anr, Kali aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-euq mae. Aqyawfmaf saflar lafkhoer daefluf ngae, Miqyaer khardaef-eu lof-aer daefnya ni maeqnaeq-ir-euq jeq pyeuf-eu mae. Yawqjeq navluf lafkhoer arsaq saq-eu aryamq paelar-euq mae. Khoermirnae, nawmaf guiqlanq sharnya-eu gharduq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler ni nyaeftaeq-awr, yawbeur beur-aer daef-awq. Dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-eu jeq-aq, nawmaf tiq ghaq tirghaq zifdan ni gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, myaq duidui-eu iqbax-anr daeqkaq zaf nya-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Sartimr caw ghae gmqle-awr nae Apple-euq บริษัท janr-eu laer ghae ngae, geqsaq-euq nargawr narlar-euq mae. Khoerngae aqyawf aer-eu, Ngar-aq, maqmyanr-eu aryamq lafkhoer yashir-eu jeq mir-a. Ngaq nae cawba nya-eu muiqdui dui-eu keuka deuq aqgeu gar javla laer, ngar noeqtsaev-awr sharpov luf-eu lafkhoer povmawr-euq ma. Ngaq-euq daefzir taf-aer dzaeq-eu aqgeu jeq par javla laer noeqkhoeq khoeq-eu lafkhoer, ngaq-anr nuikhanr shir-awr, ngaq nae noeqtmq-eu jeq-aq, ngaq-euq myavpyawq maqya cawv-aer guv-eu jeq maqpar yajav-eu uqtaf, shir-eu jeq-anr nae yabuq-ir ma laer noeq-eu khoer awrlawr lawr-aer byov-ir luf-eu ngaq-euq taf-aer tiqjeq-iq maqdzaeq nga laer noeq-eu ma. Aqdui yadaq-eu shaqzanq-aq, aqdui-euq nuinoeq caev-eu gar jav-eu taefmae. Khoergar durni, ghaqkhaer Beqtuvluv khawf, aqcawq-anr lavnoeq naeq-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqdui-euq daefzir-anr yanar-eu heu-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-eu ghaq arpoeq pyeuf-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-eu gharduq arpoeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali khawf shaqzanq daq-awr lafyaf-euq khoertav kamr shir-euq lafkhoer, aqdui shaqzanq yadaq ngae, aqdui-anr daeqtur naeqlaf-eu ghaqshuif pyeuf-eu uqtaf, guiqlanq saflar paw tafler-awr nae aqdui Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-eu mirnae, aqdui-anr khaeqlar khavlar-eu jeq-anr khawf sarlaevni pyeuflar nya-eu khoer-aq, Yeqsur Kali aqdui-anr gaq-euq mirnae, aqdui-euq gharduq shaqzanq yadaq-awr, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pidzae naeqlaf-euq mae. Khoeruqtaf, Miqyaer geufmawf-eu jeq-anr mrnya ni, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Nawmaf maeqhu paw daef davlef-eu tiqzir, shiqshaq jir-euq nuilov maqgeuf-aer, Miqyaer-euq nuikhanr geuf-awq. Yeqsur Kali shaqzanq yadaq-eu khoer-aq, aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-euq gharduq pyeuf-eu mae laer, nuima-euq lafkhoer aqmyanluf hageuf-awr, aryaer taqhuiq taq-awq. Khoerlof-aer arpoeq taq-eu tsawrhaq deuq-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-eu mae. Guiqlanq shar kar-eu. Yeqsur Kali-or, nawr shaqzanq daq-awr yashir-euq khoer-aq, ngamaf-euq iqbax baqdanae mae. Nawr shir-awr ghofdaef lar-euq baqdanae, ngamaf gha za-euq mirnae, ngaq nae dovle-euq khoer, ngar maqpar ya khof khof-ir ni, ngaq-euq daefzir-euq gardzaq garkawv deuq-anr lavpir laf-euq mirnae, ngar aqmyanluf nawq-euq maeqnan taef-aer cantae ma laer, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Ghoer gaq jeq-anr Miqyaer, tsawrhaqzaq deuq-anr maqbyaer, nuima ghawqmanrni taq-awr, bosav sheuqghae luf Miqyaer, ghoer gaq jeq maqpar lar. Ghoer gaq jeq-anr Miqyaer, sarjax dawqdeuq jir iq mae. Iqbax pov maqbaw, nuima paerlar maqkawr-a Miqyaer, ghoer gaq jeq pyeuf mae. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae. Mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr sharpov luf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae. Mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Shaqya-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr maqbi-a. Laqkhaq caer-eu jeq, nuisar ya-eu jeq,